guys. Anhin na po din. Ay, Ma'am Darika na ako ihata. Thank you, Sir Don. Taga Jollibee si Ma'am Darika. Ayan, dali. Uy, thank you so much, Sir Marlon. Oh, ang soft drink si Ma'am Darika. Oo. Iyato ng silopin. Oo. Sir Lon, Yan. thank you. Thank you po. Oo, Kamang Kera na siya. Ayan. Thank you, Ma'am Kara. Yes, Caravan. Dali, ato na punta karon sa Bibi, nakoy hatag, Bi. Ayan. Uy, ginuo ko ng haplas pa in town si Ma'am Bibi. Uy, Diyos ko, Lord. Off na niya, wala pa yata. Oo. Oo, taga. Welcome, Ma'am Bibi. Go, Ma'am Bibi, pagkuha ng Jollibee ni mo din ha. Oo. Uy, nagkakos naman dahil si Buday, oy. O, soft drinks. Nagkakos na si Buday. Gili na pineapple. 7 up. Welcome, Bibi. Yes. Ato na po may sakuan, guys, ka Ma'am Shirley Rex. Ma'am Shirley, nakoy hatag. Wow, thank you. Yes, kay Happy Teacher's Day ba ya, guys? Thank you, guys. Yes. Salamat sa nag-sponsor. Yeah, Ma'am Caravan. Ayan. Oo, thank you, Shan. Oy, best morning. Kinukulay. Ani. Bye, guys. Sa maura to. Paban ako mga junakis. Ay, grabe ko mga sweet. Ay, just color. Makonsensya mo puntahan nila.